Kwakuphuma kanjalo kulaqala nguye yabangubani kanenene yaba nguye utata ke ugatyeni isithi lo mfana uphethe iyeza ngembodlela yatsho kamandi likatara sibe kanti ngolo hlobo siyangena ke nathi sikwenzela ithotholo lakho lasemveni ingakumbi ngorhatya lwemivundla singena ke sisibulela kakhulu sesitsho sisithi ingxoxo ngokholo sibulele kakhulu koxa bethu bephuma kula mazomoya usukela phayana ngentsimbi yasekuseni uzothi kangoku nalapho ke bebeqinisekisa khona ubana ngaba amazomoya wona ahlale enkenteza khona ukuze ekunkentezeni kwawo nalamakhwenkwe neli ke ithole leduna laye kuye ke lamzi wakhe ngutata omkhulu uStokwe ndinguLuthando igama ndingumqwathi ndingudikela kanoni kantsabane kankovane kanomatyala ndibe kanti ndizawumachosi chongo phambi kwenu nam ngeli xesha lorhatya lwemivundla sisitsho sisithi ingxoxo ngokholo isithathe ke loo nto sibeka phaa kwimizuzu mingaphi nayo ibe kanti isondezele kwimizuzu elishumi lesibili lemizuzu emveni kwayintsimbi yesithoba ngomhla 25 kwinyanga kaJanuwari kumnyaka ka-2024 ngolo hlobo nanjengorhatya lwemivundla nathi singena ke sibulele kakhulu ukusukela phaa ekuseni kwekuphethele iqiza bekuphathele yena ke i-breakfast show yethu lapha ekhaya i-TRME nabo ke bayibambe phayana boyinikela kuyo uMathunzi kwakunye noxa bakhe uLiema nayapho ke bona besithi the mid morning show that is a good life nabo bayithathe ke iyure ezintathu beyisa phayana kuyo kucwanini nguSibiwu nguBobzi Crush Yephondo xa bembiza nayo ithathe iyure zantathu esithi the coolest midday show hamba nayo woyibeka phaa kuHustlers Drive ifikele kunkwali wayibamba kunkwali uqhamanika natsho baleka nayo eyibeka phayana kuye kuyoliswa kakhundulu esithi ke nake masithethe political ubaleka nayo kakhundulu naye ithunyiweni kaphayana onyana kuye umfundisi uRev Mzonke nalapho ke bebesitsho besithi eyona nkonzi nkulu iliya ngomsiqala ngentsimbi yesithandathu phayana ke kuyo ke ibandla lakhe utata uMzonke ngolo hlobo yonke ke loo nto yasibangela sibe kanti ithotholo lakho linkenteza njalo ezindlebeni zakho nawe ke sibulele kakhulu kuthatha inxaxheba kwakunye negxathu lokuthi ungalisusa iqhosha lakho phaa ku-95.8 sesiyazi ke kwanjalo ukubana ngabiye basisikhululo iyikumngane FM busuku benzolo. Ithi ke loo nto sizawuhlala ke phezu kweyudeni nathi sibulisa sisithi bhotani tarhameva kuye kuzanzolo kananjalo nanjengobusuku banamhlanje apho sihlala khona kumaxithuka kwilizwe likabhadakazi nalapho sibetha sivevula sihamba khona kwiindima zenkolo ngorhatya lwemivundla nalapho ke siye sibongoze khona ingakumbi imviku kwakunye nabantwana nabo baneentliziyo ezibuthathaka babe kanti uyasondeza emondlalweni kuba le inkqubo inesakhono sokutshintsha indlela ocinga ngayo le inkqubo inaso ke isakhono sokuvusa umnyelo kwakunye nomoya umsindo phakathi kwabantu nalapho ke abantu bazongena khona phaa ku-079 477 3019 kananjalo ubaleke ubheke phaa kumakhasi wethu onxibelelwano kumkani FM Facebook page xa ufike lacala sesiuxhomile umxholo wethu wosuku nalapho sizawuhlala khona ukuze zonke ezi zinto zethu zibe kanti ziyenzeka ngolo hlobo ithi ke loo nto namphulaphula ekhaya awuzunyakazela kuba kuzawudlalwa xa sesitsho ke nathi sisithi ingxoxo ngokholo umthandazo wekhaya siyawazi kumthandazo wekhaya lapha ekhaya siye sithi siwufake lapho sifunga khona siqonde ubana ngaba zonke izinto zethu zenzeka kakuhle kwela cala njengoko sentshilo ndathi igama lam ndinguluthando kwaStokwe ndingumqwathi ndingudikela kanoni kantsabane kankovane kanomatyala kanoqenqelekile kamandla nkona ngayihlanzi kadili kamqada wela intsika ngolu hlobo siyathandaza masicamagusha sizawucamagusha sicamagusha kumathambalelo ukuthula noxolo sicamagusha engitheni sicamagusha konothetheyizini sicamagusha phezu kwemilambo emikhulu imizwa emikhulu egqumayo nengagqumiyo sicamagusha sihambile sabetheka kumaxethuko obomi nalapho sifuna khona ukuze yonke imoya entlalo ngorhatya lwemivundla iphephuka uvakala unyuka phaa kwakunye nommango khona ukuze imimoya erhanukayo nechwechwayo nevakalayo erharhamiyo nengarharhamiyo sibe kanti sikwazile ukuyibamba ke thina ngesicamagushelo phezu kwalicangce siyathandaza siyanqula sisithi noThixo unguSomandla aqale nokuqala kwethu angene nokungena kwethu ingxoxo ngokholo.
Uma kanjalo kulaqala utata uSitombi Mave sithi ke na ke umanyano tata sibeka phaa kwimizuzu mingaphi na masimike ngosithi usondezile kwimizuzu 20 emveni kwayo intsimbi yakhe intsimbi yesithobo ngolo hlobo nalapho ke ngoku sesihlabela mgama ke ngoku kwakunye nenkqubo yakho nalapho sesitsho ke khona ke thina ke sisithi ingxoxo ngokholo sisitsho nje kananjalo nomxholo wethu osuku sesiwubekile kulacala lapho ke siza kunika wena mphulaphuli khona ukuze nawe namhlanje uyazi uba sincokola ngantoni namhlanje ingxoxo ngokholo. Masijonge ubuthi nobugqwirha nokuba ngubani wathi ubugqwirha yinto engasifanelanga. Kananjalo bekumele ubugqwirha sibusebenzisa entweni. Sizojonga nobungozi bobugqwirha. Sibuza umbuzo, ingaba ngokwenene bukhona ubugqwirha? Athina amava wakho wena mphulaphuli ngendima zobugqwirha? Ungatsho uthi nawe seke wathakathwa 079 477 3019. Masijonge ubuthi nobugqwirha nokuba ngubani owathi ubugqwirha yinto engasifanelanga. Kananjalo bekumele ubugqwirha sibusebenzisa entweni. Sizojonga nobungozi bobugqwirha. Kananjalo sibuza umbuzo, ingaba ngokwenene bukhona ubugqwirha? Ingaba bukhona ubugqwirha? Okanye kutyholwa abantu akokwanti bobugqwirha? Okanye sithi singabantu abahlala bejonge izinto ngemehlo elithizeni? Okanye unamava wakho nawo mphulaphula apho atsho khona athi ingenene yangenyaniso mqwathi bukhona ubugqwirha? Mna ndinamava wobugqwirha. Xa ukhankanya amava wakho wobugqwirha uthi ngezizathu ezithile nezithile, kulapho ndifunga khona ndisitsho ndisithi namhlanje njengoba kwingxoxo ngokholo kuthethwa ngobugqwirha, nam ndiphakamisa isandla ndisithi ndiyazana nobugqwirha. 079 477 3019. Ayingebi mnandi xa kunongena nothi yazi mqwathi ungalichazi igama lam, kodwa mna seke ndaligqwirha. Angena omnye sithi mqwathi ungalichazi igama lam, mna ngondithetha nawe ndililo igqwirha. 079 477 3019. Sithi namhlanje ingxoxo ngokholo masijonge ubuthi nobugqwirha nokuba ngubani owathi ubugqwirha yinto engasifanelanga. Kananjalo bekumele ubugqwirha sibusebenzisa entweni. Sizojonga nobungozi bobugqwirha obu. Sibuza umbuzo, ingaba ngokwenene bukhona ubugqwirha? Athina amava wakho wena mphulaphuli ngendima zobugqwirha nobugqi nobuthi. Ungatsho uthi nawe seke wathakatha. Uthi hayi mqwathi le nto ibuzayo bhuti, xa ndinoxelela inyaniso emsulwa mna sendisuka uthakathwa, okanye ndithakathwa ngoku. Ngaphakathi kwethu abakabuyi abanye oxa bethu, kodwa sinenyweba yokuba nasibe kanti sihleli nayo umfundisi uDeise namhlanje. Nguye ke ozabe ebane ipheke yophula kwindima zakwalizwi uba ubugqwirha le yinto etheni, yinto ekhoyo kananjalo. Kodwa ke phambi kobenze njalo mandiyivevule ibeke ba. Xa ndiyivevula ke ndiyibheka pha, sikhule sisiva abantu abadala nabantu esihanjiswa kuye abaziwa ngoba ngosiyazi xa bebika le ndima yobuthi kwakunye nobugqwirha, ufike besithi bawubonile umhlola bawubonileyo ungumhlola wobuthi nobugqi. Abantu bahamba imigama emide befuna uncedo kwindima kwakunye neenkalo zobuthi nobugqi nobugqwirha. Bambi banenkolelo yokuba ubomi babo bume ngxi ngenxa yezizathu zobugqwirha.
abanye bathi safalathela amakhaya kwakunye nendawo esasihlala kuzo kuba umlilo wobugqwirha wawutshisa ngasemva. Abanye bathi ukuba msasazi bekusemini bendiza kulivula elithotholo ndiviwe ngabamelwane kuba ayibobugqwirha kwindawo endihlala kuyo kubuywa kusasa. Abanye bathi ngengazange asweleke utatomncinci ubana ngaba wayengekho ubani nalapho bekhankanya khona indima zobugqwirha. Nalapho sifika sijonge izinto esingasoze sizazi nalapho abantu bekhankanya izinto ezishiyanayo. Athi omnye xa lithetha ngobugqwirha zeningabushiyi ubuthakathi. Athi omnye zeningakushiyi ukuthwala. Athi omnye nezinyanya ezo zenu zeningazishiyi ngasemva xa nithetha ngobugqwirha. Athi omnye zeningashiyi kwa uThixo xa nithetha ngobugqwirha. Uthi omnye niwalibala njani amagqirha kakunye namagqwirha. Athi zayamaniseni ezi zinto kuba kwiinkalo ezithile kuye kuvela igqirha gqwirha. Athi omnye zuyibamba apho mqwathi ubugqirha nobuthi buqalwa ngumona zeningalibali uthetha ngomona. Athi omnye xa nigqibeni uthetha ngomona zenithethe ngochuku. Zenithi xa nisuku ugqiba uthetha ngochuku zenilanda izichitho, nilanda umeqo, amabekelo, iingozi, iziyobisi phakathi kwemoya entlalo. Nalapho kuvela khona ukuba yonke le nto iyakwazi uhamba ihambe ithindeze okanye ithundeze ubugqwirha. Bahlala abantu benenkolo yokubana ngaba ndathakathwa mna ndithakathwa ngubani. Kukho abantu abanexhala ukuba kuzawutyholwa, kukho abantu abasezawutyholwa ubona ngaba bangamagqwirha. Nalapho namhlanje sifuna uyazi khona uba le ndima yobuthi nobugqwirha isuka phi, kananjalo yintoni ubugqwirha, kananjalo busuka phi, busuka phi nje nangenene nangenyaniso bukhona bona. Ayisuka ndimncinci mna zinto endizithethela ntoni ezi kungorhatywa lemivundla kananjalo nje kusebusuku. Lalisana abantwana ke kuba siqalile ngokukutsho sisithi ingxoxo ngokholo. Selindyontya nakulacala umfundisi uTeyise sendizawuya kuye equtyulwe njalo komfundisi uTeyise, kodwa noko xa kuzawuthethwa ngento zobugqirha kwakunye nobuthi zizinto nje ezincinci kumfundisi uTeyise ngoqhwiyi njengenyama edada. Molo mfundisi uTeyise. Molweni msasazi. Kuhle kunjani? Kuhle kuyesu nam kunjani? Oh mfundisi uTeyise sendibulela le nto uba unoyesu sizawuthetha ngobugqirha namhlanje. Compliment of the new season. Khange ndikubone kulo nyaka enkqubeni nguwoyivulileyo. Ndikuvile ubuza bobu uRasmeki uphi uMajuqu nabanye. Hayi sowara abayeza sowara uRasmeki uyafuneka ke nconkole namkhulu enye into andikabinafowuni, so ndizaqala into phone kakuhle ke ndibe kanti ndithetha naye, kodwa akho nto. Hayi akho nto msasazi. Yonke into intle nje. Ya yona nto ibalulekile. Mfundisi sithetha ngobugqirha namhlanje. Umbuzo shotsha phezu kwawo uthi ingaba ngokwenene bukhona ubugqirha? Okay. Mandikuyekele ke mfundisi wami. Alright, okay msasazi wami. Mandithathe lithuba ndibulise emakhaya. Abaphula apha emakhaya. Sendizibulisele kapha kumsasazi studio. Alright, andizothetha nje into eninzi, ndizonqala ngqo emxholweni. Kuyabuza ngaba ubugqirha bukhona na? The answer is yes. Oh. Ubugqirha bukhona. Thina ngo. Yes, ubugqirha bukhona. That's the reason why kugcwele amagqirha. I'm sorry. That's the reason why kugcwele abantu abantu abalento kaya abangaphilanga apha phandle namhlanje. Abanye they were brilliant, abanye bebebonwa ukuthi bayaphi qha nje ngokuba abantu abamnyama baba nomona then kudevelop ubugqirha. Okay. So definitely ubugqirha bukhona. Ndisakhula ndisemncane ndisepha kwi-foundation phase kwakukhona intwana eyayihlala ecawa sekhaya kwakuthiwa ngulala. I'm sorry, let me not mention the name. Let me not mention the name.
This young man wangeyo young man ke ngelo xesha kuba wekule age group yethu Okay. wayetsho izinto ezistrange uba nje mthengele ii-chips at that time okanye umnikeze imali wayathetha into ezistrange atsho uba hayi bona bahamba bakwazi ukugibela abantu usudiniwe kanti behamba ngawe nezonke amazingasikwanga phakathi Hayi. bazigibela Huh? so Amagqaxekile. emenshina ke izinto ezininzi kangakuba ke kukhona intetha 8 I don't know ubunyani bayo Okay. omnye umfana ongumeza kuthi lentwana lena caba waye wamnikeza ii-chips wamthengela ii-chips ezo esithi makathethe Okay. wathetha echaza wafikela kwiphathi yobana besike safika nala kwenu Ayibo. Bezofuna yena. besike safika kwaba khona into ayimenshinayo nangona ndingasakhumbuli Okay. ngaye but the guy got irritated wafuna ukumbetha wabaleka kuthiwa nxe baleka wemunyula okungathi isephu nxembamba Hayibo. I was so scared ke of this guy, this young man. I was so scared ndingafuni nje nento edibaniselana naye kungengaba ndiyamoyika physical but webonakale weak ndanokumbetha physical but into ayindoyikisi le nto ezinto ezithetha zobugqwirha so ubugqwirha mandithi bukhona abanye abantu basindwa yimilenze namhlanje beqewu le nto kuthiwa libekelo thina siyibiza ngoba ngumeqo ke ngapha ngakuthi Okay. utsiba into and then inyawo all of a sudden vele belikhulu ya uhlale nelo nyawo elikhulu abanye ududliswe ukudliswa ukuphakela ukutya udliswa abantu bafa every day so bubugqwirha but coming to the Bible iBhayibhile iyabuveza kakuhle ubugqwirha ikhona pha uFaro ufuna ukuinterpretela iphupha amagqwirha pha ayekhona ayakwazi ukubona izinto before zize Interesting. i-astrologers zazikhona ezazireada the omens in the sky uba nxa kusenzeka into ethile kuzokwenzeka into ethile Okay. so zonke ezo zinto bobugqwirha because uThixo wengazivumeli wengabanikezanga abantu i-knowledge ababazazi awengayivumelanga loo nto Yima mfundisi ndingayibhudi le nto ukwenzela uba ndiyalahleka ninawo apha mfundisi wami yim. Are you saying ubana ngaba amagqwirha ayazazi izinto ezikaThixo? Ndinqena ukuphuncula kule ndawo. Are you saying amagqwirha ane-access kwizinto zasebuthixweni? Ndibuza njengomfundisi ke. Okay. Ndivana kule nto uyithethayo ndinqena ukudlula mhlawumbi sandingayilibala ivele yandinikeza umdla. Alright. Amagqwirha akho nto angayaziyo. Yabo inintsi into ayaziyo that normal people cannot know. Okay. Yes. That's why abanye they do some things. How is that wrong? How is that wrong? How is that wrong? Why ubugqwirha siboyamanisa njengento wrong? How is that wrong? Yintoni wrong ubana ngaba amagqwirha abe ne-access ekwazini i-knowledge uThixo nayo? Ingaba indlela bayisebenzisa ngayo le knowledge okanye bengamelanga babayayazi at all? Excuse me. Uyabona i-future Okay. depends upon uThixo. And noThixo akhethe ukumvezela yona leyo future. So uThixo uyadecide yena enguThixo because uThixo is all knowing. Wazi into edlulileyo, wazi into eyenzakalayo, wazi into esazokwenzeka in future. He's omniscient. So uThixo i-knowledge uyayinikeza apho abona khona kukhona isidingo uba makayithini makayinikeze ngokwentando yakhe. So mengakunikezanga wena uzifunele ngezinye ii-back doors, it's not godly, it's evil. So wait mfundisi. So
in fact mfundisi qhuba mani yazi qhuba ndingakuphazamisa mfundisi wam betha mfundisi wam ndingakuphazamisa usakakuhle wena ya ndizoba ngathi ndiyanwena kule ngongoma jonga even ii-angels zine-knowledge ethile abantu siqale ebantwini bane-knowledge ethile abantu above ii-animals yonke into ezibabe ne-dominion uthixo abanikeza ubukhosi emhlabeni. Okay. And then kube khona ii-angels. Ii-angels they have supreme knowledge than abantu benayo. And then kube khona ke ngoku uthixo. Uthixo ke ngoku nguye okuyi-hierarchy ephezulu. Then kuze ii-angels. Then uthixo enguthixo une-knowledge ayinikeza ingelosi. And then kuphinde futhi athi inikezile i-knowledge ingelosi. Phinde futhi ayilimit knowledge kwakwingelosi kube khona izinto ezingazaziyo. Okay. You see, so uthixo nguye ngoba uthixo bakhe okunikeza access ye knowledge. How dare ke ngokuzifunele wena i-knowledge bungayilento kwanga bungayinikezwa nguthixo iba bugqirha ke ngoku leyo. Because when you speak about uthixo okanye uthixo nomkhonzi wakhe, that is the man of God, emrevelela i-knowledge. Okay. Izinto ezingazukwaziwa eprofesaya i-future, exela nge-future, evela athethe nawe engakwazi. Now iBhayibheli lami lithi akukho muntu omaziyo umuntu. It's the spirit of God that reveals izinto ezideep. Okay. Ngalo muntu. Mfundisi, now that is since sihleliso i2 up and sincokola ngalomxholo unikisa umdla kangaka ngobuthi kwakunye nobugqirha. Yeah. Uveza izinto ezibalulekile kakhulu nomphulaphula ekhaya sime phezulu kombuzo othi ngaba ngokwenene bukhona ubugqirha athina amava wakho wena mphulaphula ngendima zobugqirha uthe uyivula mfundisi wayivula ngendima zokubana bukhona ubugqirha. Bukhona. Into yokuqala leyo ithethile bana ngabantu amabayazi ubugqirha into ekhoyo. Into ekhoyo nje into esiphila kwakunye nayo. But ezibucacisa mfundisi kukho izinto ezinixakayo ke ngoku. Kukho izinto ezinixakayo bana ngaba ubugqirha busondele buthixweni ngalendlela ndikuvangayo. Ubugqirha busondele buthixweni. Ubugqirha busondele to i-access kaThixo. Abantu abenza ubugqirha kuthiwa ubugqirha abukho lapha eMzantsi Afrika kuphela ubugqirha. Nabantu abamhlophe bayathakatha namkwamanye amazwe bukhona ubugqirha babizwa zii-weekends, abanye babizwa zii-witch, abanye babizwa zii-witchcraft, bapractice this practice. Now ingaba iye yahluka indlela abanye abantu abayisebenzisa ngayo. If ubugqirha bamba kwakunye ne-magic umzekelo ukumkani I know eliphuputhetha ngalo apho kwakungekho ngengukumkani obani kanene Faro. Ngengukumkani uFaro but waxelwa ngubani kanene kutshiwo nguYosefu manje wamxela iphupho wamlawulela iphupho. I think uYosefu wamlawulela iphupha. Iphupho lalisithi kuze iminyaka esixhenxe indlala yiphotho because uFaro wayephuphe iinkomo zisitye ezinye iinkomo ingqolo uyisitsha nani. So ndizama understand uba and ngela xesha oFaro we representing certain gods, not God, certain gods. But ukuba uthi wena uYosefu wakwazi ulinterpretela phupha kodwa iBhayibheli imveza uYosefu ngobana ngaba wali-interpretela phupha kuba wayesebuthixweni. Isivezela nto lonto ngobuthi kwakunye nobugqirha ayisivezela ubana ngaba. So are you basically saying akhona amagqirha akhonzayo? No. Yeah? Not at all. Uligqirha and it belongs to the devil. Ufuna ungixelela ba emabandleni akho magqirha? Ufuna ungixelela akho magqirha emabandleni? Are you saying akho magqirha emabandleni? No. Kwibandla linomlilo there is no witch. Kwibandla linomlilo. Nina what you saw ezintenteni nasemabandleni. Okay. Ufika abantu bethetha izinto ezi-strange. What you saw is the demonstration of the power of God eyenza bangahlaliseki bakwazi ke ngokukuthetha then bazoba delivered and then babe normal bafana nabanye abantu. Otherwise beze behleli benjalo then they are exposed now because basemlilweni kaThixo. Oh, okay. Now uveze nyinto umfundisi kule nto ithethayo with umlilo kaThixo and stuff with amagqirha and I'm arguing mnobana ngaba ayakhonza amagqirha. Amagqirha akhona ezicaweni. Akona abantu abakhonzayo
qala how do we define igqwirha? Do we define someone with images as igqwirha, or we define umntu onenhliziyo embi nengcingane ezimbi ngabanye abantu neminqweno emibi? Simbekaphi lo mntu? Because asiwaboni lamagqwirha xa ndixela inyani Mfundisi uTeyisi, asiwaboni. Asiwaboni. Awunokuthi umuntu ehamba phaya nombona ubana ngaba he ubani ligqwirha. Uyava umzekelo kuthiwe ubani ligqwirha, ungazange wamboni uba wenze ubugqwirha nani but kube kukhokeleka nezinto ezenzayo phana. So simcategorize njani umuntu sithi ligqwirha ubani, so that sizoyazi bona ngaba kusenokwenzeka siyakhonza namagqwirha, kusenokwenzeka siyahlala namagqwirha. Alright, okay. Igqwirha ubugqwirha ungabukhategorize ngendlela ezininzi. Okay. Ubugqwirha buqala beyaqala nasemoneni. Okay. If you cannot control your emotions, Yeah. you control the way you feel, omnye umuntu mengaba ephumelela, Okay. eba nento mhlambi ongenayo wena. If that you cannot control, then uzoba ligqwirha. Mamela ndikuxelela lithini iBhayibhile, one of the 10 commandments, it's hidden. Ndandibuza uba Thixo uyithetha kanjani lento, but uThixo walirivile ilizwi lakhe ngoba unguThixo othembekalayo. Gosh. One of the 10 commandments ithi ungalinqweneli iesile lomakhelwane wakho. Unganqweneli nonkosikazi wakhe, unganqweneli nayo yonke into atheni anayo. So uyabona ke ngo univezele enye into, bangapha abantu that envies other people, bangapha abantu abanqwenela abafazi babantu apha, bangapha abantu abahamba besitalatweni abanqwenela ezinye izinto zolacala. So are you technically saying ngamagqwirha? Andikagqibi. Oh gqiba. Andikagqibi. Sorry. Now njengoba uThixo ethetha kanje yandityhilekela uba no Thixo, you can't be saying that, because uyakwazi ukunqwenela into uyibona emntwini, into kahle kahle uyibona emntwini. But I asked myself, what are you saying, God? What are you really saying? Because kufuneka ube naloo nto mufunda iBhayibhile if you want to know. Okay. Then uThixo he revealed this after iminyaka uba no, he's talking about the jealous. Okay. You must not be jealous of what others have. Do Mfundisi. Ngoba ubugqwirha buqala apho. Yima Mfundisi ungathuka abantu. Ubuyazi bamfundisi apha endalweni yomuntu ikhona ijealous epositive. Ndiyapho kaloku. So uza imzekelo ekudalweni komuntu umuntu abantu bedalwe banayo ijealous. Umuntu othi haya na jealous mina uyazikhohlisa kwakunye nekwabo. La nto yenziwa yintoni? Yenziwa kuba ungumntu. Yeah. So we have ireflection ebomini babanye abantu. You reflect. So ixhomekeke kuwe ke ngokubana ngaba unejealous enjani. Unejealous urhalela ukuyixutha isisipho sikamfundisi soba ngumfundisi bese sakho wedwa. Asheke ngenaya nix yena. Okanye unejealous yobana ngaba ndiyarhalela manufana nomfundisi uTeyisi. Wenza njani this guy have been sindiswing for iminyaka e16 okulomuntu ayisindisiwe, wenza njani yena yethu, you understand? So indenza igqwirha lonto ayikwenza igqwirha. Hence ndibe ndisacacisa uba there is a difference between envying something and admiring a person okanye into umuntu anayo. Okay. Yes, because we've got the role models. Okay. Apho i-role model uyibona mos kuyinto ofuna ukuba yiyo. Yeah. Lo muntu oyi-role model yakho, yabo. So there's a difference between admiring and jealous. Okay. Yabo. I-jealous ilena ekusekuthenini no ekudrive kwicala elirongo u-end up ke ngokuthakatha ithi ndiyiveze phaa eBhayibhileni. Okay. uThixo nanku lo mthetho ufezeka kanye phaa. uThixo ulento ke this man called there was a man called Naboth. Ndamona uNaboth. Wenesdiliya uNaboth sisihle, but uking I forgot ukuthi uking bani. Umfazi kaKing. Uking uza kuNaboth esithi Naboth give me isdiliya sakho.
zakunikeza noba lithini ixabiso laso zakunikeza nje wena yitsho ixabiso ngoba ndiyasifuna esi sidiliya sakho uthi nabhoti no I cannot give into endayishelwa zii-ancestors zam athi no man I can do anything man ngezi sidiliya athi no I cannot give you because yiyo yodwa into endisele nayo your ancestors abandinikeza yona. But the king becomes angry mefika endlini. Okay. Nkosikazi yakhe nguJezebel. Then wathukuthala wabana umsindo uJezebel. Wathi hayibo kutheni ungatyi imyeni nami? Wathi no thukula sendiyisolvile. Uzosifumana isidiliya. Waxoka uJezebel wathi ublaspheme bani uThixo uNabhothi. Wabhala ileta ethuka bani umprofeti owaziwayo Elijah. Uba akakhonze Thixo khonza ubhala yeah izinto ezikanjalo. Then why woxulutywa uyabona kwangenela ubugqwirha wavumela into ayibonayo ekumakhelwane yi-envied. Okay mfundisi masingayi-exhausti siye koNabhothi bakudala abaxulutywayo kuba bengafuna uthengisa i-portion of land, because if I was uNabhothi ngena nduthengiselela mhlaba ungangoyisa notibhuda usengawuthengisela mhlaba usexulutywa nje. But eyona nto ingamandla masiye kwi-society mfundisi. Okay. Masiye kwimoya enhlalo. Masiyapho sihlala khona, masiyapho abaphulaphuli bekumkani FM bamamele khona ngoku. Sifike sireference ngobugqwirha. Sikhangela uba bukhona na ubugqwirha kwimoya enhlalo. Umzekelo makasithathe ukuthwetyulwa komuntu. Okay. Ukuthwetyulwa komuntu, umuntu kuthiwe uswelekile kanti umuntu akaswelekanga manyanyana. Zikhona izinto ezinjalo. Uyayazi lo meke injalo kuthwetyula umuntu kuthiwe umuntu uswelekile kanti umuntu akaswelekanga kanti umuntu ukhona. Zikhona imewe ezinjalo. Uvuma njani uThixo? Kukule ndifuna uyilinka with ubugqirha kwakunye noThixo. No. Okay. I'm trying to think here. Yeah. Ndizama ucinga. uThixo wathatha insuku ezinga esenza yonke lento wayeyenza. Awugqiba wadala umuntu. Wamenza yonke lento umenzayo umuntu. Wamyalela umuntu bazazithiye zonke izilwanyana amnike nentontoni amnike nobugqi ubumuntu. Umuntu bana ngaba uyabukuba nogonyamelo. I'm trying ukuzama ukucinga ubana ngaba afikelela njani amagqwirha ekuthatheni umphefumlo womuntu. Okay, uzawuvela omnye into esithi akawuthatha amagqwirha umphefumlo womuntu xa emthwebulula umuntu, but ade afikelele njani amagqwirha kulonto injalo. UThixo, what's the story between uThixo kwakunye namagqwirha? Okay. Okokuqala uThixo is always vigilant ukona. I want to assure you of that. uThixo is always vigilant ukona. Okay. Njemba ekhona uThixo sibekele indlela emasiphile ngayo. Yeah. uThixo sibekele intando yakhe iselibala uba masize kuye sisindiswe, size kuye sibe ngakuThixo. Then if awusindiswanga uyindlu engabiyelanga, then the devil can do anything. It's only by the grace of God uba uvukile each and every day ubonakala uvukile uphilile. So abe usathana kenzanga nto kuwe, because there are things that ongaziboniyo kuthakatha kukhona everywhere. There are things wena even ulele ongaziboniyo zifike zokuthakatha, but uThixo angavumi ebusuku because akalali yena. Usijongile. Wena you woke up ekuseni ucingela uba hayi nje izinto beziza automatically. There are people abatya izinto khona omnye umama pha enkonzweni uthi waphupha isitya njembe phupha isitya ibhani kanti uyitya nyani ngoba wathi mevuka wavala taste. Then ngakusa wayenomthandazo apha kuye ngaphakathi because wayicaphukela lento ukuba aphuphe isitya. Then wayigapha ezabhani wayiphuphe eyitya. uzawutshayeka urhala. So konke imtyisayo lele. So bubugqirha ayihambi nabugqirha lonto kwanolo uthulele ubusitya. Uhamba nobugqirha. And the another story of a pastor. The story of this pastor goes like this. Ukubana we fasting. Njemba we fasting nje kwathunyelwa inkintsela zamagqirha
amademon ama-devil worshippers uba makazomthatha lo mfundisi. He was going up ephakama ngokweleleyo uyaphakama kusebusuku ulele uyaphakama nawe uyaziva uba uyaphakama but uThixo wamrivilela ukuthi umuntu wami intercede lapha ukuze angade aphumelele amagqwirha kwangumfazi wakhe kwaba ngumfazi wakhe. So thina ngapha ezilalini kulapho ubona kakhulu ubugqwirha because yazi mfundisi ndimomelela lamabali unibalisela wona. Ngiyazama ucinga ba lamabali nezi zinto zokubana ngaba ubugqwirha bukhona kumoya enhlalo ndabantu bayazana nobugqwirha before siza kuthatha mphulaphula ngensimbi yeshumi uza ngena ba ku 0794773019 lapha sibuza khona ngaba ngokwenenena ngenyaniso bukhona ubugqwirha uyazana nemeko nawe apho unotsho khona uthi hayi mna ndingatsho ndithi sendisuku uthakatha. Mfundisi uTace ndifuna uvelela inkalo yokuba okosithetha apha aside siveze incakasana ubana ngaba yintoni igqwirha yintoni igqwirha and uthini ngezitsholo zokubana babakhona nabafundisi abathakathayo yintoni ubugqwirha intoni ukuthakatha yabo apho sofeza khona ba ngabathena abantu abakwazi utyholo bana ngaba obani bayathakatha obani uyathakatha ubani wenza izinto ezisondeleyo ebugqini okanye ebugqirheni. Alright, ubugqwirha there are many things ongabo explaina ngabo ubugqwirha njengoba benike nachaza ubugqwirha kuhambe ebusuku ungaqala kuqala wenze izinto like ezingcolileyo benemisebenzi nje engcolileyo sentsho wena nje uloko nje uhleli awuyithandi into enhle uqala pha ubugqwirha yimisebenzi yobugqwirha obo theory yabo le theory masibe sithi theory le. Yes, okay fine ndifuna then ke ngoku uhamba ungene deep usebenzise ndifuna ubudeep namayeza to do izinto zokungcola sentsho abanye bayakwazi uba bayakubethisa ngezulu uyabo ubugqwirha obo ahamba umuntu usebenzisa iyeza elithile uba hayi nditsho even noba usebenzisa iyeza lokuthi hayi uthandwa yintombi ufuna ukuthandwa yintombi ubugqwirha obo bubugqwirha because yofumana into ngoku ebengafanelanga uyayifumana. Okay, there is a reason why yonke into edibaniselene noThixo kuthiwa holy divine. There is a reason because that thing it distinguishes umahluko phakathi kwe-evil and good, between God and the devil. Ubugqwirha is always associated bungakusatana ubugqwirha bukhona but there is what you call the godliness. Zonke izinto they are opposite. Okay. Yes, so bukhona nobu bana ngabo bube practical apha izinto ezenzeka khona ngoku abantu abahamba ngobusuku abantu abahamba bayingabonakali abantu behamba bethakatha abantu abantu abanezinto abantu abanenyoka abantu abanemfene abantu abanentontoni bubugqirha obo. So nigcwele apha emhlabeni nigcwelise wonke lo mhlaba nizicawe niba ninzi ningabafundisi nidena tshintshana nigcwele nixakile akho ndigcwele elizweni loMzantsi Afrika zicawe icawe zinintsi kodlula izikolo eMzantsi Afrika that I know izikolo zimbalwa kunicawe ezikhoyo apha nohlulwa into sohlulwa into nohlulwa into ulwa lento nohlulwa intoni nohlulwa intoni ndandidla ngobukela ezinye ifilimu normally I watch film zobugqirha ndithanda ifilimu zobugqirha phayana i-exorcism intoni lanto abo exorcism akhutshwa amadimoni ku-witch finder zonke eza filimu ezintsha ndithanda ifilimu ezintsha but xa lizibukela ezi filimu ndiye ndifumanise ukubana ngaba so abantu ababekhonza had i-obligation yokukhangela amagqwirha had i-obligation yokusave abantu ebugqirheni. Nenza ntoni Mfundisi uDace nenza ntoni Mfundisi uDace kanti nenza ntoni kanti nanga amagqirha agcwela nenza ntoni nini angenzeka uba niyahlala nohlala nawo manje nenza ntoni. Sometimes kuyanyanzeleka uhlale nalo igqwirha ulibonisa uthando hey yo sorry lizoguquka
ul-explainele ngabani ngoThixo, but also ke kuyafuneka igqwirha ulidedele ngomlilo xa iplatform itheni ikuvumela. Oh. So it's not like we are sitting nje asenze into. We are doing something. Si encounterisha nobugqwirha every day. Naba devil worship. Nenza ntoni ngaloo nto? We are praying, hence you will see abantu kuthiwa bayantwera. Lo muntu kusuke kuthiwa awuthetha indaba usube esiva amandla kaThixo, now ekhululwa sibabeka izandla bakhululeke. Umuntu oyi-1 oye kuni by default mhlawumbe ecaweni eyonitshansa Akayi kuthi by default. Thina we go around umzi nomzi. Kukhona le nkonzo ekuthiwa ngu-door to door. We njengomfundisi do ezo nkonzo ezo. njengomfundisi door to door. njengomfundisi umfundisi uTeyisi njengomfundisi uthi umfundisi njengomfundisi Yeah. usho usethele uba ungamelana negqwirha xa kunongena umuntu ngoku kulaa mnyango athi ndithetha ngamagqwirha Yeah. achopha apha ecaleni kwakho hayi sihleka mfundisi Man. usho uba ungamelana nemeko kwakunye neenkalo zamagqwirha okanye uvevula nje ulwimi uthetha nje ngamagqwirha kuba unothetha nje nyani are you trained to that extent yokumelana negqwirha lamanyani? Uyabona, when you speak about that, thina sizethemba ngathina. Thina ubuthina. What we have faith in and what we believe in is so powerful. Asoyikiswa ngokoyikiswa. That's why iBhayibheli lisithi amagwala isabelo sawo siphi sisesihogweni. Uyeva? Asizethembi thina. Msasa ngisethembi mina. Xa ungaqhamuka umuntu othakathayo pha, I know normally, naturally, that person can defeat me. But now he cannot defeat me. Jonga, njengoba ndixela ngalo mfana lo ndithi ndandimoyike semncinci. Ndisemncinci ndingazi into ngento edibanisa nokusindiswa. Ibambe mfundisi. Masela amanzi. Xa sibuye sixoxa kwakunye nabaphulaphula. Ke mphulaphula uzawutsho ungene ke ngentsimbi eshumi 0794773019 sincokola ngobuthi nobugqwirha. Kananjalo sifuna uyazi uba namhlanje uba ngenenena ngenyaniso bukhona ubugqwirha uyazana nemeko apho unotsho khona ukuthi wena uba hayi mna ndiyayazi ndake ndajamelana nawo nomvula by fertile ground. Xa sibuye sisela amanzi sibuye ke ngosithatha abangenileyo.
Flash ground iphuma njalo kwela cala ngibona ke besithi nomvula bathatha basibeka phaa kwimizuzu masivume ke ngoku sithi basondezile ke imizuzu imibini emveni kwentsimbi yeshumi nalapho ke ngoku sesiqale khona sisitsho sisithi sizawuthatha nawe ke ngoku mphulaphuli kulo mxholo wethu apha kwingxoxo ngokhona lapho sibuza khona ubana ngaba uluthini uluvo lwakho ngendima zobugqirha kodwa phambi kobana sithatha abangenileyo ikhona into endithunyelelwe ngomnye apha esithi ukunganeliswa kweemfuno zabantu abazibiza ukuba bangamagqirha bathi enye into ebangela into yokubana ngaba babe kanti abantu bangamagqirha bathi bona xa bezithethelela bahlonela indalo nobomi. Enyanisweni amanye ayitsho ngokukhululekileyo ukuba xa enqula akenzi masiko abandakanya ukwenziwa kwamadini ezilwanyana. Abanye bathi bazinikela kubugqirha ngendlela yokukhangela abantu